Kanba Khunnai ama Semgatnaba Hotnabada Lamdam Aduda Leiriba Meeyam Mayai Kaba Nisha gi EPAKTAGI LAPTHOKHANBA MATHOU tai HAINA Coalition Against Drug and Alcohol CADA gi President HIJAM PRIYOKUMAR na PHONGDOKKHRE Wafam asi CADA PIC Fayeng CMO Imphal West Social Youth Organization Sanjambam amadi Sanjambam apunba mara paibilu kapuna khusamana sinkiba Imphal West ki nongju Sanjambam Community Hall da pangthokiba nongmagi oiba lemna layeng bagi thoranga mari lenena phongdokhibani lemna layeng bagi thoram aduda punna miyoi chahum rom henbaga tungan ba masa masa gi anaba sing yengthokhiba tanatana maduda mathau taba hidak langthaksu lemna yenki President HIJAM PRIYOKUMAR na makha taraduna lamdam asi Mapangal Kanba Mathauna leiba mafam ama oinaba hotnaba lamdam asida leiriba maruoina inkhalakliba naharol singbu Mayai Kaba Nisha gi EPAKTAGI LAPTHOKHANBada mathau tai khanduna CADA na chahi kayagi mamangdagi hauduna Mayai Kaba Nisha thingnaba kanna honaduna laklabasu laingak asina tawgadaba thodang sing lauduna ngasi fawba leiri loinana asibu henna chawkhatnaba Hotnabada hanadagi hauduna CADA na sinduna lakpa Health for Future gi thoranga mari lenana ngasigi free medical camp asi pangthokpani loinana lamdam asigi miyamnasu masa mau fana thamduna Mapangal lamdam ama oiba ngamlakpada aikoi yeknaba singa thengnabada hena khudong chaba amasu oigani amadi CADA na changsiliba lamdam asidagi Mayai Kaba Nisha maru fangna karamna muthatkadagi haiba asida laikai gi maina paibi singda ningthina gyan tahanduna changsiliba khongjung asida aikoi amata oina changsinba ngamlabadi Nisha mapum fana muthatpa soidana ngamgani haina su phongdokhi Kaiseng dua Mapangal Kanba bersama program kau mengenai pandemi juga masih health and science sendiri masih ada maruina kau lamdam masih merah pagi langsung sendiri pun merah pagi ada club ki selinau sincu kau Leiriba health camp seda mateng pangbi masing si kau kudimat terus ini nama kalau na sanction ni na kau langsung maruina kau na kadang sanction jadi mesti kau Lamdam manipur si taseng hakan seda maruina kau drug free waiba selam kau minana bahana bada kau na Leiriba health camp si su mukul mana kau na sathar tudana lapa lamdel makang Leiriba lamdel siga ini na nasi kau manipur society seda Leiriba kau Khunnai si kanana bahana matanda maruina kau Nisha si mathau kamna kana kau lamdam stigi langai dagi kau hatkadagi halu kosi topan seda lamdam stigi Leiriba club si merah pagi sing kau pun dari yarakta bagi tanzam kau lakwa nasi mak Leiriba kau lengas seda Leiriba kau sing sina kau Nisha je mapung phana muthaling da bagi mau man bagumba kau lamdam untuk pasya tasena kan seda kau nadi paidi lagu chibani na kau lojeng adu malam kan seda kau Leiriba lamdam sigi manipuri haru Khunnai sai masi paidi